Let's enjoy mastering the days of the week in Thai. Let's practice saying the days of the week in Thai. We'll start with Monday. Monday, วันจันทร์วันจันทร์ Tuesday, วันอังคารวันอังคาร Wednesday, วันพุธวันพุธ Thursday, วันพฤหัสบดีวันพฤหัสบดี Friday, วันศุกร์วันศุกร์ Saturday, วันเสาร์วันเสาร์ Sunday, วันอาทิตย์วันอาทิตย์ Here's a question. Can you say Friday in Thai? วันศุกร์วันศุกร์ Can you say Wednesday in Thai? วันพุธวันพุธ Can you say Sunday in Thai? วันอาทิตย์วันอาทิตย์ Great job. Let's keep practicing.